Miks on muru roheline? Või kas ikka on? Küsimus on mitmetahuline. Isenesest ei ole ükski looduslik ega tehislik objekt mingit värvi, vaid me lihtsalt näeme seda selliselt. Füüsikaliselt on paika pandud, et roheline on see värvus, mis on inimsilmale nähtav valguse osast teatud laine pikkusel, 520 kuni 570 nanomeetrit. Teiseks mängib olulist rolli meie aju, mis annab signaali, et me näeksime midagi just roheliselt. Eesti keeles on muru kindlasti roheline. Keeleinimese seisukohast võib öelda, et me nimetame asju nii, nagu me oleme harjunud neid nimetama. Eesti keeles on kaks eri värvi, sinine ja roheline. Kuigi piir nende vahel on hägune ja sageli on raske öelda, millal saab sinakas rohelisest roheline või rohekas sinisest sinine. Huvitav on seegi, et sõna roheline tuleb eesti keelde sõnast rohi, kuigi teistes soome-ugri keeltes kasutatakse vana soome-ugrilist tüve visa, mis on eesti keeleski olemas viha sapp, soome keeles vihre. Keeli, mis sinist ja rohelist ei erista, on tegelikkuses väga palju ja paljusid neist kõneldakse ekvaatori läheduses. Kuid alles hiljuti hakati sinist ja rohelist eristama ka jaapani ja kõmri keeles. Väljend muru on roheline on ju tegelikult ka tinglik. Me teame väga hästi, et ükski looduslik objekt ei ole kunagi ühtlast värvi. Põuasel suvel võib muru olla hoopis pruun ja sügisel muutuda kollaseks. Paljudes keeltes on muru kindlalt roheline. Ja miks? Sest see on nendes keeltes väljenduv tava.